ekta bi Isor laga age te polabole rasta thakai nai. Aro ami laga mukh para yes kobole bi napare. Mon para tu yes kobole mon ase, kintu mukh para naulai. Ami ke judgment, din rati judgment ase. Hoile bi ami laga finger para, ami laga finger para yes koise. Ami ke enika, ami enika ase. Ami laga finger para yes koi ase. Sabi na? Kun biswas thakibo? Isor para napara. Isor laga age te kun bi polabole naparibo. Ami Isor laga naam te moi koi di ase de. Kile ami log paise? Ami laga finger para yes. Kiya to ami laga naam kiya to ase, Yimchung ase. Apni etu kam kurise to bole ami laga finger para yes. Ami para hoi kobo napare. Tar pichete ami bishi kandise de. Kandi, kandi kena Isor ami ke maaf dibi de koise. Isor ami ke maaf dise. Praise the Lord. Maaf dia para ami 2016 te, 16 para aji tak ami ke duijon manu para koise. Prarthana kura manu duijon para koise. Ekta manu tu Lotha ase, ekta Nepali manu ase. Lotha manu kowa tu 2016 te koise. Aro Nepali manu blind ase. Tai para ami ke prarthana kura koise. Ami share kura koi dibo. Etu Lotha para ami ke prarthana kura koise. Apuni ke Isor laga kam kurile apuni laga labh thakibo. Apuni Isor laga kam nathakile apuni laga labh najabo. Etu koise de, 2016 te. March mahina te ami ke etu koise. Aro 2025 January te ami ke Nepali manu para prarthana kuri na koise. Apuni Isor laga kam kurise koile labh thakibo. Apuni Isor laga kam nakurile moribo. Etu tu ami age para bi jani kena thakise. Hoile duijon manu para bi witness kurise de. Etu nimite ami Isor laga naam te aji, Isor laga naam te, tai laga kotha koi kena ase. Ami eku kuribole napare. Isor sob kuch kuribole pari ase. Ami sabi, ami class 8 para khidai para khidai dise. Bhal manu nohoi ami. Class 8 para khidai dise. Khidai dia piche te tu ami iman sal ahi ase, maiki bi Nepali manu loise, aro bacha bi paise, sob kuch dise Isor para. Hoile bi ami galti rasta te gira thakise. Etu karne ami sabi Isor kitia jani loise. Isor jani loa piche te ami Bible puribo koi na bisari ase. Ami ke first Nagaland te first etu hudise. Etu he hude, kiman class purise? Class 8 purise bole nai. Seat napai. Seat napai na Bible puribole bi etia tu education bi lage. Hoile bi ami bishi mon di kena, Isor logote kandi kena prarthana kurise. Gurkha Baptist Church laga pastor bina. Tai para ami ke koise, "Hey, apuni tu Bible puribole jabo," koise. Hey, ami class 8, class 8 bi pura nai, khidai dise aro kineka. Kile ami Nagaland te ami puribole bishi bisarise. Hoile bi pa nai, Isor laga icha thaka nai bola. Kunuba tu ase nai ki class 8 napurile bi loi ase bola. Hoile bi ami laga time te etu pa nai. Ami bishi mon dukh kurise. Ami ke koise, Bible puribole jabo Siliguri te. Wah. Etu bi Nagaland te nohoi, India phale koise. Kitia bi sapna para bi napa laga jaka. Na ami English jane, na Nagaland jane, na Hindi jane. Jaise, Isor laga naam para jaise. Moi prarthana kuri kena jaise de. 2 weeks ami ke eku lesson dia nai. Ami kandise, kneel down kuri kena, kandi, kandi kena ami prarthana kurise. Next Monday din te tu kineka hoise? Sabi de, ami logote eneka directly dikhai dise, bacha chukuri ekta iman chutu aise, iman ahi kena ama khan para tu bacha khan ke kiba banai kena khilai nohoi, eneka ami ke khilai dise. "Oi, ahibi, uthibi," koise, ami la naam matise, ami uthi. "Muk khulibi," koise, khulise, etu khilai dise. Tai kuntu jaga para aise, etu jaga para jaise. Etu ami logote khilai di kena jaise. Aru next morning te ami tai class te bohise. Class te boha tu tai khan English, Hindi para tai khan teach kuri ase. Ami laga left side te ekta Manipur laga ase, ekta Milori laga ase, Pujari ase, Manipur ekta ase. Anal. Tai duijon tu degree pura manu khan ase, pastor kuri na thaka khan, church leader khan ase. Tai duijon laga majot te ami bohi thakise. Kintu next morning te, Monday din te, 3 week gusa time te, tai khan English para koi ase, Hindi para koi ase, ami nijor laga bhasha para ami likhi ase, shuru hoise. Kineka bujise ami bi najane de. Isor laga sabi de, Isor laga miracle de. Ami nije kotha para likha shuru hoise. Praise the Lord. Shuru hoa piche te tu, etu duita tu ami ke sai kena hansi ase. Etu ki likhi ase etu manu? Kile ami 2 weeks tu khotom. First, second, third week te ami likha shuru hoise. Last te etu khotom hoa piche te jai kena tai uthise, nijor nijor la room te khuli kena saise. Etu ki likhise koile, tai khan ami la kotha para likhise, wording tu English ase. Tai khan najane, ami enika, enika, enika ase, etu, etu ase koise. Tai khan shock hoise. Sabi toh, are, apuni toh bishi miracle kurise toh, koise. Hoi, kali rati enika, enika ami ke ahi kena khilaise. Tai khan para English para koile bi ami jani ase, Hindi para koile bi ami jani ase. Iman enika toh moi ekta olop na, ekta kiba, Hemot. Enika kiba ekta hoi ase na. Hoile bi mangso te nohoi, atma te na, khushi ekta, hemot ekta hoise. Iman bhal para ami 2 months cross kuri kena ase de. Aji Isu laga morom para ami prarthana kuri kena birai ase. Isu laga morom para ami, Isu laga morom para Assam te kuntu kuntu jaga te hoile bi jai ase de. Etu para yate thaka manu khan, apuni khan education nai na ki bhabona bi nakuribi de. Education nathakile bi Isor te education ase de. Aro hosa para koi ase, mon khulibi toh Isor para thik kuri dibole ase de. Ami eku najane, kintu Isor sob kuch kuribole jane ase de. Etu nimite, apuni khan bi yate ki nimite aise ami najane. Kintu ami nishina apuni khan bi bia manu thakise koile toh, Isor laga nam te khara kuribi de. Isor laga nam te khara kuribi. Duibar jonom lobi de. Isor laga nam te asis lobi de. Etu koi di ase. Isor laga nam te koi di ase. Ami